Croeso mawr i chi i gyfarfod blynyddol dyfodol yn yr Eisteddfod. I chi gyd yn gweld i ni wedi rhoi bagiau ar y seddau chi i ni yn siŵr bod lle i chi. Bod nhw'n seddau cadw i gyd. Yn y bagiau mae yna daflenni a rai o themau Mae Dyfodol yn ymwneud yn oleni, a hefyd mae yna ffurflenni aelodau i rai o'na chi sydd ddim yn aelodau. Ni'n dibynnu'n llwyr ar gefnogaeth ariannol aelodau, ni'n wedi ar annibynnol, dibynnu'n llwyr ar gefnogaeth ariannol aelodau, ac dim ond pris ryw 3 cwpaned o goffi yn costad, ond falle 4 neu 5 cwpaned o goffi yn rhif caffe yn y dre. Felly, os i chi heb ymuno'n barod, croeso i wneud, a diolch yn fawr i bob eithaf un o'n chi sydd eisoes yn aelod ac yn peri bod y gwaith yn gallu mynd yn ei flan. Pleser bore yma yw croesawu Dr Huw Griffiths, rai o'ch chi'n gyfarfod ag e. Mae wedi bod yn dysgu mewn ysgolion uwchradd am 20 mlynedd a mwy, bellach yn darlithydd uwch yng Ngholeg y Drindod, gydag y brofiad helaeth ym myd hanes yn arbennig. Wedi cydweithio gyda Dr Elin Jones ar brosiect thrafodaeth oedd yn cynghori'r Llywodraeth. Rwy'n ni ddim ydy'r Llywodraeth wedi gweithredu ar sail y brosiect hwnnw, beth arall. Yna bod iddyn, croeso iddyn, diolch yn fawr i ti, am ddod. A hefyd mae hi wedi gwthio'r syniad o defnyddio thema cynnydd mewn ysgolion fel sail i ddysgu hanes. Ac mae gyda'r brofiad helaeth iawn yn y maes yna. Ac am y tro, mae hi wedi ymddiddori'n fawr yn y pwynt sydd gyda ni heddi, sef y nifer o myfyrwyr sydd yn gadael Cymru yn gyson allan o blad i fynd i brifysgol. I ni'n croesawu wrth gwrs bod myfyrwyr yn cael profiadau ledled y byd. Hwna'n beth gwych iawn. Ond ni'n rhyfeddu bod yn Llywodraeth ni'n wahanol i Llywodraeth yr Alban a Gogledd Iwerddon, fel pe bai yn mynnu bod yn myfyrwyr gorau yn gadael. Ac dyna'r thema sydd gyda chi. Felly, croeso mawr i Huw ac yn y bore. O'n i'n aros yna, 2 peth yn taro fi. 1, 10 y gloch. Chi'n iawn, dy fe? 10 y gloch a dod fan hyn i ryndan y fyr, y peth cyntaf yn taro fi. Yr ail beth, dy pryd yn darlithio am hanes, ac hwn yn y teitl gwreiddiol, Gwaedlu Pobl Ifanc o Gymru, a fi'n arbenigo am cyfnod rhyfel cartre yn y Ddiwethaf America a Patagonia ac yn y blaen. A os o'n i'n gwneud darlith ar hwnna, byddai neb yma. So, dyma un o'r darlithau cyntaf i wneud ar y cyfnod modern a edrych ar beth sy'n digwydd yma yng Nghymru wedyn, ar gwaedlu o bobl ifanc sy'n mynd allan. Un o'r pethau sydd gyda fi yw y ffaith bod hwn yn cael cymaint o sylw bellach. O'n i'n cael galwad ffôn do gan Radio Cymru yn gofyn i fi os o'n i'n fodlon dod mewn i siarad ar Radio Cymru bore yma. So felly o rhaid i fi godi am 4:45 i ddod i maes yr Eisteddfod, ac o gofio hefyd bod fi, o'n i'n dod ôl ein y Ddiwethaf America dros y penwythnos, a mae blinder yn rhywbeth ofnadw yn y fi. So fi'n gobeithio, fi'n cael bod yn digon ffocws i siarad am y pethau go iawn heddi gyda chi. Oherwydd, un o'r pethau wedi taro fi, chymod, es i mas i'n y Ddiwethaf America, a wrth gwrs wedyn, cyn mynd mas, un o'r problemau mowr fallan yn y Ddiwethaf America oedd yr arlywydd ac oedd yn digwydd, a braf gweld rhywun fel, chymod, Cymala Harris bellach yn mynd i fod yn ymgeisio fel un o'r ymgeiswyr. Mae'r ffaith bod Harris fel cyfenw, fi'n sew mae rhyw fath o Gymreictod mewn yn rhywle gyda hi. A hynny beth wedyn, sy'n braf o beth o weld hynny. Ond so fel ni'n gweud, bydd y ffocws wedi fod ar hynny wedyn, hoffwn ni'n gwneud ar y dechrau, ond mae'r prifysgol wedi annog fi'n gwneud hyn, dan farn bersonol i yw hwn. Farn bersonol i a farn bersonol wedyn dyfodol i'r iaith yn hynny o beth. Nid y drindod Dewi Sant yn hynny o beth. Braf hefyd i fi gael pwysleisio wedyn, gyda hwn, un o'r pethau, rhaid i mynd i stori bach. Un o'r pethau fi'n rhoi lan, oedd cyfell gyda fi yn yr adran yn gweud, dy pryd i ti'n ei cyflwyniad, ti wastad yn siarad amdano ti dy hunan. A ni'n gweud, ydw fi yn, achos dyna'r styried sy'n annog i wneud i bobl feddwl ac yn y blaen yn hynny o beth. Ti wastad yn siarad amdano ti hunan. A ni'n gweud, reit, bydd nai, os ydych chi'n rhoi 2 lun o ti lan ar y sgrin yn y cyflwyniad, prynau brechdan ti, prynau sandwich ti. Reit, so,
unrhyw un sy'n dod yn hwyr, byddwn nhw ddim yn ei ddeall hwn yn hwyrach, ond dyna'r llun cyntaf, byddwch yn barod amdano fe, bydd chi'n arall yn dod yn hwyrach yn hynny o beth. Ond fel ni'n gweud, un o'r pethau fi'n ei wneud, fi'n ei amlinellu y problemau sy'n gysylltiedig gyda y syniadau sy'n gyda fi. Ond yn hefyd, does dim pwynt do fan hyn a gweud dyma un o'r problemau, dyma problem arall gen y blaen. Mae'n allweddol bwysig hefyd bod ni'n amlinellu beth yw'r atebion, sut gallwn ni symud ymlaen. Does dim pwynt bod do fan hyn a dweud bydd y problemau yn unig. So un o'r problemau yw, fel o feini wedi gweud, yw'r pobl ifanc sy'n gadael yma yng Nghymru. A rwy wedi gweithio yn agos iawn gyda heini a gyda dylan yn hyn o beth wedyn, yn annog i edrych ar beth sy'n digwydd yma yng Nghymru. Sgrifennwyd wedyn i'r gweinidog addysg, y gweinidog addysg ar y prif wedyn o Jeremy Miles, a hwnnwyd nifer o e-byst yn gofyn am faint o arian sy'n cael ei gwario gan Llywodraeth Cymru ar y bobl ifanc sy'n gadael Cymru. Os ydych chi'n edrych ar y llythyr, dyma ar ôl gofyn tro ar ôl tro am y wybodaeth yma, dyma ni'n cael e o'r diwedd. A dyna, os chi'n edrych ar teitl heddi, dyma'r ystadegau sy'n uwcholeuo beth sy'n digwydd yma yng Nghymru. Os chi'n edrych 5 mlynedd yn ôl, mae 320 miliwn o arian sy'n dod oddi wrth Lloegr, sy'n dod oddi wrth Llywodraeth ganolog, yn dod i Gymru ar gyfer ein pobl ifanc ni, o hwnna'n uniongyrchol yn mynd allan o Gymru. Ond drychwch ar y ffigwr fwy o diweddar, 550 miliwn, dros hanner biliwn o arian sy'n dod yma i Gymru, ond sy'n mynd allan yn uniongyrchol. Cynnydd dros y 5 mlynedd diwethaf o 60%. Mae hwnna'n bonkers. Mae hwnna'n absolutely bonkers yn ymwneud ni. Mae pethau yn mynd yn gweithygu, mae pethau yn mynd yn waith. Os ydyn ni'n edrych ar pwy yw'r pobl yma, beth sy'n digwydd mewn gwirionedd, ond os ydyn ni'n edrych wedyn ar gwledydd eraill, dyma Lloegr yn enghraifft. Os ydyn ni'n edrych ar Lloegr, yn edrych ar ystadegau, mae 900 o fyfyrwyr Lloegr sy'n gadael Lloegr, sy'n dod i Gymru, neu sy'n mynd i'r Alban, neu sy'n mynd y tu allan i Loegr. So felly mae'r arian yma, maen nhw'n derbyn o gyda'r pobl ifanc, yn aros yn economi Lloegr, yn aros yn prifysgolion Lloegr. Mae'r Alban, mae'r stori hyd yn oed yn well ar gyfer yr Alban, dim ond 5% o bobl ifanc yr Alban sy'n gadael yr Alban. Ond mae'r ffigwr i Gymru 40%. Mae hyd yn oed yn uwch gyda llaw. Mae 44% mae'n amrywio flwyddyn i flwyddyn. 40% o bobl ifanc. Dyna be mae biliwn, hanner biliwn o arian Cymru yn mynd dros y ffin i'r Alban. Mae'n ffigwr anhygoel. Gael bwysleisio, fel dyfodol yr iaith, ni ddim yn erbyn pobl ifanc yn mynd i Lloegr, neu mynd i'r Alban, neu cael y dewis. Mae'n bwysig iawn bod pobl ifanc yn cael y dewis i astudio ble bynnag maen nhw'n dymuno. Byddwn ni yma, byddwn ni'n hypocrites yn ni'n gweud na, sy'n hawdd bod chi'n neud hynny. Wel, ges i'r cyfle i fynd allan i'n adael America, i fynd allan i Brifysgol Harvard am gyfnod a astudio allan yna. Oedd yn ferch yn hynna chydig o flynyddoedd yn ôl, a newyddus i fynd i Rhydychen. Ond i ddim yn atal i rhag wneud hynny, digon ffodus, yn ni'n hapus, yn ei wedyn, ydy Gyrdydd i wneud, yn Gyrdydd yn hytrach. Ond fi ddim yn erbyn pobl ifanc, a ni ddim yn erbyn pobl ifanc yn cael y dewis. Ond mae'r ffigurau yma yn anhygoel. Mae'r ffigurau yma, mae rhywbeth anghywir yn digwydd oherwydd arian sy'n dod i Gymru yn gadael ni. A pa mae bwysig yw hynny wedyn? Wel, os ydyn ni'n edrych ar y ceisiadau, dyma un o'r pethau mawr sydd gael o sylw yn y wasg a'r cyfryngau dros yr wythnosau diwethaf wedyn, yw bod y nifer sy'n mynd i brifysgol yn lleihau. Mae'r ffigurau uchaf o'n i dod allan, beth sy'n allan i Adael America, oedd ar y gwariant diwethaf biliynus i'r pwyntgwr yma, oedd yn gweud bod nifer fawr o bobl yn dewis ddim yn ei brifysgol bella. A hefyd, wrth gwrs, mae hwnna'n cael effaith randwyol ar y prifysgolion oherwydd mae'n lleihau nifer o darlithwyr a'r arian sy'n dod i brifysgol. Dyma'n glanio nôl di Sul, a dyma'n edrych ar y Times yn di Sul, a fel chi wedi gweld hwnna, University Crisis deepens as far fewer teenagers opt to study for a degree. Mae niferoedd yn mynd yn llai. Ac mae hwnna'n mynd i gael effaith andwyol ar ein bobl ifanc ni. So felly, dwi'n edrych ar y ystadegau yma, crynodeb sy'n cael ei gweud gan y tir cyffredin, a mae'n edrych ar hyn wedyn llawer fwy o ferched yn mynd i brifysgol na dynion, so angen ni, falle dynion sy'n mynd i Christmas yn hyn o beth. Ond os chi'n edrych ar y ystadegau yma, mae Lloegr, mae 37% o bobl ifanc 19 oed yn mynd i brifysgol.
Gogledd Iwerddon, mae hyd yn oed 38%. Yr Alban, lot llai, 29% sy'n mynd i'r Alban, Cymru wedyn gyda 30%. So ni chydig yn well yr Alban, ond dal ddim digon da. Dyma'n pobl proffesiynol ni, dyma'n pobl sy'n mynd i arwain gyfer y dyfodol yn hyn o beth. So beth penderfynodd yr Alban wneud? Dyma penderfyniad yr Alban oedd gweud, angen i gynyddu nifer o bobl ifanc sy'n mynd i brifysgol. Ni moyn fwy o bobl ifanc i fynd i brifysgol. Ac oherwydd hynny, dyma nhw'n dod mas gyda'r National Schools Programme. A fel chi wedi gweld gyda'r National Schools Programme, mae'n dadlau cyfieithu ar y top wedyn, nod y raglen ysgolion genedlaethol yw annog pob disgybl gyda'r gallu i wneud cais i addysg uwch. Maen nhw'n gweld gwerth mewn addysg uwch. Oherwydd y hyn sy'n digwydd yma yng Nghymru, ni'n gweld gwerth mewn addysg uwch. Os ydych chi moyn eich meddygon, os ydych chi moyn eich nyrsys chi, mae rhaid bod nhw'n cael cyfle i fynd i brifysgol. Mae rhaid i ni gynyddu'r niferoedd hynny os mae Cymru eisiau symud ymlaen yn hynny o beth. Un o'r pethau byddwch chi'n gweld wedyn yw, dyma'r dryndod 10 mlynedd yn ôl, neu hyd yn oed fwy, 15 mlynedd yn ôl, dyma nhw'n dod fyny â cynllun air. A beth oedd y cynllun air yn cael ei arwain gan myrered, cael ei arwain i ysbrydoli pobl ifanc i fynd i brifysgol. Wel, mae myrered yn anhygoel, mae myrered yn cael tanio unrhyw beth. Fi'n credu mae myrered, wir, yn fy marn i, gyda myrered, mynd allan a gwerthu ffenestri. A os ydych chi'n gwerthu ffenestri, byddwn ni'n prynu ffenestri pob dydd wrth dde. Mae gyda'n ddawn na i ysbrydoli bobl mewn gwirionedd, a ni'n gweld ar lefel genedlaethol bellach, wrth gwrs, ar y llwyfan yn hynny o beth. Ond gyda rhywun fel yna arwain, ond nid yn unig hynny o beth, dyma'n cael pobl eraill mewn i ysbrydoli pobl ifanc i fynd i brifysgol. A fel chi wedi gweld, mae pobl yma yn bobl anhygoel. Oedd e'n llew, 15 mlynedd oedd e'n llew, a dde'n dod, a dde'n siarad, a ni'n eistedd yn gwrando yna fe, a ni'n pen y gorau. Oedd e'n tanio chi. Os ydych chi ddim yn mynd i brifysgol, cyn bod rhain yn dod, o'ch chi'n rithro i brifysgol. A yn anffodus i fyd, a fi mor facs ni fath i ddod mewn, oherwydd un o'r pobl arall yn cael ei siarad oedd fi yn anffodus. So, gai dweud, yes, na sandwich i fi'n ei gael am hynny. So, fel ni'n gweud, mae'n bwysig wedyn gyda'r pobl yma, ond fe ddaeth y cynllun air, byddaeth y cynllun air i ben. Oherwydd oedd yn cael ei ddiannu gan y dryndod Dewi Sant, a wedi gofyn i ddymau, a dyma'r Llywodraeth yn dod allan yn hytrach gyda y cynllun seren sydd gyda ni a'r Academi Seren yn hynny o beth wedyn. A fel chi'n gweld, fel oedd y fyrniadaeth wedi bod i cynllun seren, a mae cynllun seren yn nelu. Dyma, ond i wedi llythyru y cynllun seren a gofyn i nhw wedyn nifer fawr o gwestiynau dylan wedi anfod nifer fawr o e-byst i nhw gofyn i nhw fad arian yn derbyn a beth yn ei nod nhw. A dyma John Chadwick wedyn pennaeth y Academi Seren am mlyneddu. Os chi'n darllen hwn, byddwn ni'n gweud gwych. Bwriad yr Academi yw esgor ar ein dysgwyr, waith beth yw'r cefndir economaidd gymdeithasol, yr uchelgais, y gallu a'r chwilfrydedd i gyflawn. Mae'n swnio'n ffantastig. Ond beth maen nhw'n targedu mewn gwirionedd yw 10%. Y 10% ar y bryd. Ac os chi'n edrych ar y safle wir, dyma fi'n dyfynnu'r safle wir sydd gyda nhw. Menter gan Llywodraeth Cymru yw'r Academi Seren i helpu dysgwyr mwyaf galluog Cymru i gyflawni eu potensial academaidd. Dysgwyr mwyaf galluog Cymru. Llawn a chefnogi ei llwybr addysg i brifysgolion blaenllaw yn y Deyrnas Unedig. Prifysgolion blaenllaw yn y Deyrnas Unedig. Os ydym ni yn edrych, un o'r pethau cyfynnu ni o'r fad arian i chi'n cael. A mae'r ffigwr yn anhygoel. Mae'n derbyn 10.7 miliwn i anfon plant fwy o galluog Cymru allan. Oherwydd y nod yn y pen draw yw bod 24 prifysgol rysel gyda ni. Ond Rhydau. Dim ond un sydd gyda ni yng Nghymru, sef Caerdydd. Ond mae'n annog y pobl yma i fynd i brifysgolion rysel. Mae'n bonkers. Os unrhyw fel arall yn y byd yn gwneud unrhyw beth tebyg, yn annog y pobl gorau i fynd allan. Fel chi wedi gweld ar y safle we am wedi derbyn rhai o wybodaeth. Ond beth sy'n neud hyd yn o'r waith argyfyngus i fi mewn gwirionedd, mae cynllun seren ddim yn nelu yn uniongyrchol dim ond at y pobl sy'n chweched dosbarth mewn 12 a 10. Mae nhw'n dechrau hyd yn oed yn iau, blynyddoedd 8 a 9.
A mae'r ysgolion gyda'r dewis, maen nhw'n cael dewis wedyn i anfon 10% gorau a'r athrawon yn dewis wedyn i anfon nhw. Maen nhw'n cael cyfarfodydd wedyn i cael ei annog nhw i fynd i brifysgol ac yn y blaen. Ond pan neges maen nhw'n cael? Os ydych chi'n moyn llwyddo, mae'r allan mynd tu allan i'r ffin. A bydd y broblem gyda hynny yw 12 mlynedd ddod. Maen nhw'n cael y neges yma gan y deallusion sy'n dod i'r ysgol. Maen nhw wedi cael ei dewis fel y 10% gorau yn yr ysgol hynny. Maen nhw'n mynd i'r riadru'r neges nhw'n ôl i weddill y disgyblion yn yr ysgol. Beth yw'r neges syml yw? Wel, os ydych chi'n moyn llwyddo, os ydych chi'n moyn gwneud yn dda yn y byd yma, mae'n rhaid chi fynd allan o Gymru. Odyn ni'n llwyddo? Odyn, mae 44% o bobl ifanc Cymru yn gadael Cymru. So dyna'r broblem. A'r broblem olaf ein prifysgolion ni. A mae prifysgolion gwych gen ni yma yng Nghymru, a ar y diwedd ni yn ei chwilio yr hyn mae prifysgolion ni yn ymwneud â wedyn. A fel chi wedi gweld, o ran yr iaith, nid dath y gellir gwell byddwn ni'n dadlau gyda hynny. Mae hwn yn dod o adroddiad, ni'n sbyd adroddiad ar y Gymraeg mewn addysg, rhywfaint o addysg, rhywfaint, darnau bach falle o'r Gymraeg yn dysgu. So os chi'n edrych ar hyn, Prifysgol Bangor, 1,400 o ddisgyblion o myfyrwyr, dylsyn ni wedi, yn Prifysgol Bangor, sy'n derbyn rhywfaint. Faint yw rhywfaint, pwy oedd? Yr nesaf wedyn, Aberystwyth, 430, Coreg yn y Llu. Dyna ni'n styried Aberystwyth i fi, o lle rhywun oedran ni fel y Coleg Cymraeg yna. Os chi'n edrych wedyn, a Prifysgol Abertawe, tebyg yn ewch. Os chi'n edrych ar Caerdydd, mae'r unig prifysgol rysel sy'n Nghymru. Os chi'n edrych wedyn ar y Dyndar Dewisant, yes! O le am y job gyda fi fynd i, yn dyn nhw'n yma. Ond sy'n edrych, faint o bobl yw hynny, os yn ni cyfri rhain gyda prifysgolion eraill wedyn yng Nghymru wedyn. 6,815. Ydy hwnna mynd i roi pobl proffesiynol i ni yma yng Nghymru sy'n mynd i wthio'r Gymraeg? A os ydych chi'n edrych wedyn, mae 22% o bobl ifanc yng Nghymru yn derbyn i addysg uwchradd trwy gyfrwng Gymraeg, yn ysgolion uwchradd cyfrwng Cymraeg, a maen nhw'n gwneud jobyn ardderchog, ac yn gwybod mynd i'n prifathro yn gwneud hwnna, so mae rhaid i wedi beth neis yn dan nhw. Maen nhw'n gwneud jobyn ardderchog. 22% ni'n aros yn yr un safle ar y foment, ond os chi'n edrych wedyn ar yn prifysgolion ni, Bangor yn enghraifft, 13% o myfyrwyr y prifysgol sy'n derbyn rhan o addysg trwy gyfrwng Gymraeg. Aberystwyth 5%, Prifysgol Abertawe 3%, Caerdydd 1%. A Dyndar 21%. Ond chi'n gwybod, hyd yn oed ar ôl dweud hynny, mae ddim yn digon da. Nid da chi gellir gwell yn hynny o beth wedyn. Cafod adroddiad arall diweddariad wedyn yn Ionar ac lot o brifbwyntiau, ond un o'r pethau bydd moyn i'w chwilio chi sy'n falle peri Covid a sy'n peri tristwch mawr yw un o'r pwyntiau yma sy'n cael ei nodi yn hynny fel. Gwylio'r gystyngiad o 7% yn y nifer o staff academaidd mewn sefydliadau addysg uwch yng Nghymru ac gwyddus ei bod yn addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg o 575 i 535. So mae nifer o ddarlithwyr yn lleihau yn ein prifysgolion ni. Nid yn cynnyddu, mae hwnna wir yn peri Covid mawr. Oherwydd, os nag oes y darlithwyr yn cael ei trwy gyfrwng Gymraeg, does dim gobeith gyda ni wedyn i symud pethau ymlaen. Oce, fi wedi bod yn negyddol, fi wedi bod yn rhy negyddol falle, ac yn niadau mynd, beth yw'r atebion e? Wel, y peth cyntaf yw cynllun seren. A un peth gallu weid o'r cynllun seren, a hoffwn i ddiolch i heini a bod gyda taw, un peth o'n i moyn neud, o'n i moyn chwildro, o'n i moyn cael gwared nhw. Gwared nhw gyda'r gwybod. Fi'n dwylio ar hynny, chi'n gweld sgil technoleg gwybodaeth fi? Chi'n impressed? Dylsach chi'n gwybod. Yn anhygoel beth mae AI yn chi'n neud nawr. Ond tywai, dyna dwi'n i fod, mi'n siŵr cael gwared nhw. Ond dyma heini yn ei chwilio i fi mewn syml yn gweud, wel, na, maen nhw'n llwyddiannus, a maen nhw yn llwyddiannus. Yn yr hyn maen nhw'n neud, maen nhw'n tu hwnt y llwyddiannus. So beth yw'n moyn yn nhw'n neud mewn gwirionedd yw newid ffocws. A pe bai seren yn newid ffocws, yn dim ond targedu'r 10% yma. Mae'n gwych o beth bod ni moyn rhyw fath
o fudiad sy'n helpu 10% gorau ni yng Nghymru. Ond beth i fi moyn yw sicrhau bod llawer fwy o bobl ifanc yn cael y cyfle i fynd i brifysgol. Fi moyn gweld beth mae'r Alban yn neud. Dyna beth fi eisiau gweld yw bod y niferoedd gyda ni yma yng Nghymru, nid 30%, ond debyg i'r hyn sy'n digwydd yn Lloegr, hyd yn oed yn uwch na sy'n digwydd yn Lloegr. Dyna beth ni moyn. Os ydyn ni moyn y bobl proffesiynol yma sy'n gallu wneud popeth i ni yn y gymdeithas fodern i ni'n rhan o hynny wedyn. A beth sy'n angen nhw'n wneud i fi'n teimlo yw falle edrych yn ôl. Ti'n cael gair gyda Meredith a gweld beth oedd hi wedi wneud trwy'r cynllun seren i annog y pobl ifanc yma trwy gyfnod Gymraeg i fynd i brifysgol. Ac efallai yn y pen draw, roedd hi'n golwg yn syth nhw'n cariad gyda seren. Fel AI eto gyda hynny. Ond beth arall sy'n angen yw prifysgolion. Angen i'n prifysgolion i newid fi'n teimlo. Mae angen i'n prifysgolion i uwcholeuo, achos dyna un o'r pethau gallen nhw'n wneud. Uwcholeuo, mae pob prifysgol gyda cyrsiau sy'n arwain ar lefel rhyngwladol, arwain ar lefel cenedlaethol. Mae disgybl deunaw oedd, sy'n blew yn nhw. Pa gyrsiau gyda chi? Mae pob prifysgol gyda rhywbeth tu hwnt o ddisglau. A sydd dyma fi wedyn gyda'r syniad ffantastig. Yn gwybod cael syniadau ffantastig yn aml, ond dyma fi'n dweud, reit, beth nai ysgrifennau anfonau e-byst i pob isganghellol yng Nghymru, a anfonau i wasg, swyddogion y wasg pob prifysgol yng Nghymru, a gweithio nhw. Gyndo, fi'n neud y cyflwyniad yma, ydych chi'n gwneud un pwynt sleid, pwynt pŵar i fi, yn uwcholeuo unrhyw beth chi'n dymuno le mae'r wow ffactor gyda chi. A ni wedi gwneud y mor agored â hynny, cyn ni wedi trafod am unrhyw beth mewn gwirionedd. A beth ges i nôl mewn gwirionedd oedd pob prifysgol yma yng Nghymru ges i sleid. Sleid wedi cael ei wneud yn bod pasgol gan pob prifysgol ar gyfer y cyflwyniad yma heddi. A dal beth i weld hynny. Oherwydd mae'n bwysig. Peth arall yn dweud, mae'r pwynt pŵr yma'n gael eich. Os ydych chi'n moyn derbyn y pwynt pŵr yma, chi'n gael yn rhad ac am ddim gyda fi. Right? Ond os mae Llywodraeth Cymru wedi gwastraffu hanner biliwn yn anfon arian allan o Gymru, yn gallu gwario 11.7 miliwn dros 5 mlynedd, dros 5 mlynedd ac yn llun seren, rwy fod o'n gwerthu'r pwynt pŵr yma i chi am miliwn yn falle, chi gael am hynna, os ydych chi'n moyn. Ond dyma beth mae'r prifysgolion wedi dangos o beth. O ie, o'n i'n cael chwildreth. So mae'r chwildro wedi mynd. Dyma, fi wedi gwneud nhw'n trefn ges i. So fi ddim yn ddarllen pob un o'r rhain mas, ond beth yw y trefn ges i nhw'n nôl o'r prifysgolion. So fi ddim yn dewis un dros y llall. Dyma'r drefn o'n i wedi derbyn yn ôl. Yr un gyda prifysgol Cydydd, Fynylliaeth yn Gyrdydd, fi ddim yn ddarllen pob un o'r sleids yma, ond fel ych chi'n gweld, maen nhw'n arwain ar lefel. Yr ysgol orau ar gyfer rhagoriaeth ymchwil Caerdydd, gyntaf yn y Deyrnas Unigedd am ansawdd ein addysgu a'n ymchwil ni. Na ddylsau pobl ifanc bod yn gwybod am hwnna. Na ddylsau pobl ifanc yn 19 oed gwybod, waw, dyma'r waw ffactor. Dyma un cwrs. Mae nifer fawr o gyrsiau gyda pob prifysgol yng Nghymru sy'n llawer yn arweinio. Yr un nesaf yw Aberystwyth. Aberystwyth yn pwysleisio gradd mewn nyrsio oedolion a iechyd meddwl. Mae hwn yn trwy'n bwysig. Oedd hwn wedi taro fi, so mam a dad wedi marw dros y blynyddoedd diwethaf gyda Alzheimer's ac yn y blaen. Hwn yn allweddol bwysig i'n teimlo i'r Gymru fodern. Mae cael rhywbeth fel hyn, ond braf gweld bod Aberystwyth yn pwysleisio'r angen i wneud hwn trwy gyfrwng y Gymraeg. Yn sicr byddwn ni fel teulu wedi elwan ar ddisgol pe bai myfyrwyr yma wedi mynd allan a da breth gweld Aberystwyth yn arwain yn hynny. Yr un nesaf wedyn yw Prifysgol Wrecsam. A Prifysgol Wrecsam wedyn, o'n i'n disgwyl gweld y Sir o America gyda nhw ar y pwynt pŵr, Ryan Reynolds ac yn y blaen, ond na. Maen nhw'n edrych ar gradd therapi lleferydd ac iaith. A maen nhw'n pwysleisio Cymreictod mewn yn hynny, ac mae hwnna'n allweddol bwysig i ni. Bod ni'n cael y pobl, oherwydd natur y maes yma, bod ni'n cael y pobl yma sy'n gallu gwneud trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac mae pob clod i Wrecsam am bwysleisio hynny ar ddawn sydd gyda y pobl yma i fynd allan a newid ein cymdeithas ni ysgil hynny i gyd. Y Drindod Dewi Sant wedyn, y Drindod Dewi Sant yn pwysleisio'r adran addysg gyda ni fan hyn wedyn, fel i'n gweud, darllenwch e gyd achos mae'n mynd i fod lan am 5 munud. Sy'n mwyn cadw swyddi ar gyfer unwaith bydd wedi gorffen. Ond ta waith, so mae Drindod, o beth i'n gweld, ond i wedi trefo gledor, ond i wedi rhoi lan i gyfod yn eistedd. A
A wedyn, beth sydd gyda ni fan hyn wedyn yw Prifysgol De Cymru, lan o'r hewl am fan hyn wedyn Prifysgol De Cymru, a beth sydd gyda nhw yw seibr ddiogelwch cymhwysol. A maen nhw'n pwysleisio un o dim ond 8 prifysgol yn Deyrnas Unedig i dderbyn air gan ganolfan seibr ddiogelwch cenedlaethol. Beth o'n i'n dylio am De Cymru yw, o'n nhw'n llawer fwy cyfrwys na pob prifysgol arall, oherwydd o'n nhw wedi anfon 2 gwrs i fe. A ni'n dweud, gwych, rhaid i ddoi lan, achos os maen nhw'n digon call i anfon 2, os o'n i'n neud hwn eto, fi sef am mynd rhywun o brifysgol arall, fyddwn i'n gweud, anfon 10 i fe tro nesaf. Ond fel chi wedi gweld, meistr mewn ceropracteg gyda chi wedyn, ceropracteg yn ail yn y Deyrnas Unedig ar gyfer meddygaeth gyflenwol. Mae'n hyn, na ddylsyn pobl ifanc ni wybod hynny. Wrth nhw edrych o, mae'r ysygw. Wel na, mae cyrsiau gyda ni mynd hyn yng Nghymru sy'n arwain. Peth arall sydd gen i wedyn yw Prifysgol Metropolitan yn Gaerdydd wedyn, a fel ni'n gweud, mae'r ffocws, achos o'n i'n cael mor ben y gored, braf gweld Prifysgol Metropolitan Gaerdydd yn pwysleisio Cymreictod, mae Cymreictod yn dod allan yn gryf iawn yn hyn. Un o'r bethau ni'n dwlu gweld yw'r syniad yma o cyfleoedd byd eang, ymweliad anhysgol bartner yn Rwanda. Mae Llywodraeth Ceidwadol yn Lloegr wedi methu anfon pobl i Rwanda, ond net Caerdydd yn llwyddo i wneud hynny. Waw! Mae'n gwneud yn llawer gwell na Llywodraeth Genedlaethol Prydeinig yn hynny o beth. Yr un nesaf wedyn yw Abertawe, meddygaeth o'r raddedigion gyda chi wedyn, sy'n mynd chi'n ei graf y wedyn wneud y meddygaeth. Unwaith eto, braf gweld cymaint o bwyslais yn gwybod pan wedi mynd braf gweld cymaint o bwyslais ar y Cymreictod yn dod allan myna. O'n i wedi gwneud peth o hwnny i'w ferchu sy'n Gaerdydd yn ei meddygaeth yn Gaerdydd, a ni'n gweud, dechrau beth maen nhw'n gweud ar y sleid yma, maen nhw'n pwysleisio'r ffaith unigryw yng Nghymru, cwrs o'r raddedigion 4 mlynedd o hyd, lle i 150 y flwyddyn, carfan bach, cyswllt agos ar staff addysgu, treian o'r cwrs trwy'r Gymraeg, y gorau yng Nghymru, y pedwerydd yn y Deyrnas Unedig. Na, ti'n credu hwnna, dad. Wyt ti'n gweld sydd wedi arfer hwnna? Na, ti'n credu hwnna. Mae'n dod yn ei meddygaeth yn Gaerdydd gyda dad. So, fi ddim yn mynd i ddadle gyda hynny, ond yn ei mlaen. A wedyn, yn olaf wedyn, Prifysgol Bangor. Dim yn olaf, ond yn olaf i anfon ei gyda fi wedyn. Seicoleg, un o'r adrannau seicoleg hynaf a mwyaf staff sy'n arbenigwyr yn ei adnoddau arbenigol, sganwyr MRI, labordi atomeg ac yn y blaen. Ond fel chi wedi gweld, rhain y pethau sy'n angen ar gyfer y Gymru fodel. Rhain y beth sy'n mynd i gyrru ni ymlaen. Rhain y pethau mae angen i bwysleisio un pobl ifanc ni. A dim ond mor fath o cipolwg yw hwn yn gwirionedd, a llawer fwy o gyrsiau gyda'r prifysgolion yma. Ac os ydym ni moyn, miliwn o siaradwyr Cymreig, does dim gwybod cynnydd gyda ni, os ydym ni'n parhau fel mae pethau'n digwydd ar y ddwmen. Mae'r rhaid bod pethau yn newid, mae'r rhaid bod ni'n newid mewn gwirionedd. Fi wedi cynnig 2 acteb yna, bod angen i gynllun serau newid. Ac i dal beth gweld bod nhw'n mor llwyddiannus, a mae rhaid i nhw ffocysu, a mae rhaid i nhw addasu, a mae rhaid i nhw newid yn fy marn i. Mae rhaid hefyd, wrth gwrs, pwysleisio y llwyddiannus sydd gen ni yng Nghymru. Ni ddim yn dda yn pwysleisio pethau i ni wneud yn dda. Mae'n hawdd iawn, falle, bod ni'n eistedd yn ôl a gadael pethau bod. Ond os mae 44% yn pobl ifanc ni, a 44% i fewn i'r ffigwr yna, yw nifer fawr o pobl gorau yng Nghymru yn gadael ni. Mae'n wallgo, mae fe'n bonkers. A ni wedyn yn gofyn i'r Coleg Cymraeg. Ac dyma'r eirin ni'n gofyn i'r Coleg Cymraeg i dynnu nhw'n nôl. Faint sy'n dod nôl? Mae dylen ni'n ati ofyn a gofyn faint sy'n dod nôl i Cymru. Ond ni'n siarad ar Radio Cymru bore yma. A dyma Radio Cymru yn cael neges y Llywodraeth yn dadle bod hyn a hyn o bobl yn dod nôl i Gymru. A wrth i weld, mae'n anhygoel bod chi'n cael y ffigurau yna, jyst ni wedi gofyn. Mae dylen ni gofyn 5-8 beth yw'r ffigurau. A mae'r ffigurau yn echydus yn gwirionedd, oherwydd y tueddiad yw, allai chi'n gwybod, os chi'n mynd i brifysgol, y tueddiad yw wedyn, allai bod chi'n aros yn yr ardal yma, chi'n cwrdd ar rhywun efallai, chi'n priodi a chi'n aros. Ni'n colli cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth o bobl ifanc. Pobl yn ni'n methu colli yn y wlad yma yn gwirionedd. Mae'r rhaid bod ni'n newid. Ac yn olaf, falle,
ni ofyn, mae method to my madness dwi'n gweud. Fi wedi pwysleisio pan mae bwysig yw dylan a pan mae bwysig yw heini, a hyn nhw'n gwneud gweithio gyda. So, os dwi'n gofyn cwestiwn awkward, byddai'n edrych draw at heini, ac heini at y cwestiwn. So, hoffwn i adael nawr, o'n i wedi cael ei gofyn i siarad dim ond am hanner awr, oherwydd o'n i'n adael llawn i chi i ofyn cwestiwn neu i ddod yn ôl i fi falle, gyda unrhyw un o'r barn chi. Os unrhyw un yn moyn... Diolch yn fawr iawn i Huw am sgwrs ysbrydoledig gyda'r digri. Mae egniaeth yn fydder yr anhygoel. Angen bobl fel Huw yn y Llywodraeth yn yr adran gyllido, sy'n ni'n meddwl. Hollol ryfeddol y ffeithiau sydd gyda ti ac yn digwydd, os mae'r Llywodraeth yn bwriadol yn trio anfon yn y fyrwyr ni i Loegr. A wedyn, diddorol wedyn, byddai effaith seicolegol y fyrwyr sy'n edrych gallu yn Loegr ac yn gorfod aros yng Nghymru. Yn ei laeth byddai ni'n annog rhyw ysbryd o israeloldeb yn y sefydliadau'n hunain. A hwnna diwl y cyfan. Croeso i chi ofyn cwestiynau. Neu adael, ni ti hyn o'r gynulleidfa? Diolch. Os y cwestiwn ogwech i fynd ôl, ie? Os unrhyw unrhyw gwestiwn wrth nhw fynd, neu unrhyw sylwad ydych chi'n neud efo lle? Ele. Ele? Ond hefyd am y ffordd chi'n cyflwyno o'r gwybodaeth yna, o'r ffaith, o'r glir, o'r berthnasol ac dylai bod i cynnydd a Llywodraeth Cymru sy'n a sori, nes i prifysgolion Lloegr a nes i nôl i Gymru diolch. Ond yn addysg nes i yn Lloegr, ddim tymor yn gychen na bod yn addysgwr. Oedd i'n tysgwyr hynny. A wedyn oedd yn gweith as oedd. Oedd wedi bod yn ymwneud gyda'i addysgwr y maes. Wedi gweld fel mam prifysgolion Lloegr, oedd yn fi, yn werthu hunan ac yn canmol i hunan, a fel gwirthmag i Cymru. A'n gweithio mor i, yn Llywodraeth fi, fel sy'n cael ei ddien, ac yn gwirthmag hi. Yn gofod i hunan yn prifysgolion fi. A'n gweithio mor yn Cymru, ond dyna fel yn gweld yn bachanu. I hyn sy'n gwneud i'n dangos yn gwych, diolch yn fawr i am dangos yn ei gwyni a rhywbeth gadael gwan yn gwneud. Beth sy'n ei wneud? Felly, Owen ydw i wedi dechrau cwmni o ran drog am talent a pwrpas y cwmni yw i delio gyda'r broblem y droedoniau a gyda cyfeithio drafod ni'n hefyd y Coleg Cymraeg yn siwrfawr yn mynd allan i llefydd yn adod fustem am ceiniol Lerpwl bydd yn lot o Gymru fynd i trio denu nhw fydd yma nôl. Felly mae'n broblem fi wedi meddwl amdano fe lot a un o'r pethau o'n i eisiau sôn amdano fe oedd y mater hefyd i'r pwynt yn seren y dynol a'r datrysiad yma. Fi'n gweld lot, i gyrru'r gyffredinol fi'n rili cytuno gyda popeth nes i ddweud hefyd. Ond ran seren, fi'n meddwl falle bod ti'n rhoi bach gormod o credit iddyn nhw o ran yr effaith nhw'n rhywun cael yn symud pobl i ffwrdd. Fel dwi'n sôn, mae'n broblem efo hanesyddol, mae'n bod yn digwydd am sbel. Ac ar ben hynny, bydden nhw'n dadle, bydden nhw'n gwneud pethau yng Nghymru gyda Prifysgol Cymru a prifysgolion arall Cymru yn rili'n newid ffocws nhw chydig bach. Fe mae'n y broblem hefyd gyda pobl yn edrych ac yn matcho i graddau nhw, so pobl yn teddu o fi'n cael 3A, neu edrych yn y prifysgolion sy'n cael 3A, ac yn gyffredinol bod y lot o'n nhw yn y prifysgolion yn ystod ac ati. Felly, o ran y datrysiadau, os yna rhywbeth fwy pwrpasol, nes i sôn am lot o pethau mewn eitha y newid falle y ffocws neu'r negeseuon, ond ddim y polisi o gwmpas ariannu pobl wrth gwrs i fynd i'r cyrsiad tu allan i Gymru, os mae cyfleoedd hefyd i wneud yn ratach byth i astudio yng Nghymru ac yn y cyrsiad Cymraeg wrth gwrs, ond hefyd, beth byddwn ni'n bach yn ddiddordeb dy fi'n wneud, i ni edrych yn fe, yw os mae cyfle i ariannu pobl sydd wedi astudio tu allan i Gymru ar yr amod bod nhw'n dod nôl ac yn gweithio am gyfnod amser yng Nghymru, fel bod nhw gyda incentive ariannol i ddod nôl a gweithio yng Nghymru, ond dal cael y profiadau
pwy ei angen am nhw eisiau, a bod ni'n cael troi ein gwendid yn ni rhywsyd mewn i gryfder. Dyna gwrs ffasiwn. Fi ddim yn erbyn pobl ifanc cael cyfle i fynd i Lloegr, a mae rai sy'n dynol yn dod lot o talentau gyda nhw. Mae'r erthygl yn Cymru fyw, dwi'n sgwennu gan Gwenno Robinson, a hi i ysgol Caergan, Dych chi nôl i Gymru, a ddyn erthygl yn ffantastig, oedd yn pwysleisio y ddau ochr y geinion. A braf gweld bod mudiad fel chi wedyn yn cael ei sefydlu i denu pobl nôl. Ni moyn y pobl talentog yma nôl yng Nghymru. Dyma'r pobl sy'n ni gyrru ni mlaen. Mae'n hawdd anfon pobl allan, ond mae'n rhaid sicrhau bod nhw'n dod nôl yn ogystal. A falle bod fi garedig, o'n i'n ymfydus fawr lle pobl o seren yn ddim yn balu mewn i fe, ond fe ni gweud, mae'r ffigurau yn gweud i hynna, does dim angen i fi o'r gwesteisio'r ffigurau. Mae'n rhaid i ni gael y pobl talentog yma nôl. Ni eisoes gyda rhywbeth fel 8% neu 7% yn llai o bobl yn mynd i brifysgol gyda ni, yn gyffredinol yma yn Gymru. Mae'n rhaid dyma'r bobl sy'n ni gyrru ni mlaen. Dyma beth sy'n ni greu y Gymru fodern. Mewn pob maes, mewn addysg, mewn meddygaeth, mewn popeth. Dyma beth sy'n angen ni. A chi'n pobl yma sy'n gwybod, mae gofyn o bobl yn mynd i brifysgol nawr. Ia, pwy sy'n dweud hynny? Wel, pwy sy'n dweud hynny mewn gwirionedd sy'n ystod o? Os ych chi fel rian, chi moyn y plentau chi mynd i brifysgol. Os chi moyn nhw cael cyfleoedd, chi moyn nhw cael cyfleoedd. Ond wedyn, chi'n gweld, o ia, ond pobl eraill, mae pobl eraill. Ia, ond chi'n gweld, mae pobl cyfoethog yn gweud, mae rhaid i ni sicrhau bod fwy o bobl yn mynd i brifysgol. So, un o'r peth arall wedys ti wedyn oedd y ffaith bod mynd i brifysgol. Un o'r pethau ni wedi gweld, os ydych chi moyn mynd i cael grant ar hyn allan, mae angen 9 tygau yn chi. Yn Lloegr, mae'r ffordd maen nhw'n mesur tygau yn wahanol i'r ffordd maen nhw'n mesur yng Nghymru. Mae fe lan i 1 i 9. So os ydych chi cael 9, dyna'r marc gorau chi wedi cael. Yng Nghymru, y marc gorau chi wedi cael yw A-seren. Mae A-seren yn cyfateb gyda 8. So hyd yn oed, os ydych chi gyda 9 A-seren yng Nghymru, maen nhw'n is na'r gradd sy'n angen sydd ydych chi'n cael yn brifysgol yn Lloegr. Ond ni wedi gweld hynny o brofiad personol yn hynny, oedd yn ferch fi wedi neud, oedd wedi gwneud 10, oedd wedi gwneud 13 tygau. Oedd wedi cael A-seren yn 13 tygau. Ond dim ond 9 oedd yn cael rhoi lawr yn y ffrwyddyn gais. A dy 9 A-seren yn is yn y disgyblion yn Lloegr, bydd wedi rhoi 9 lawr yn hynny o beth. Fel Elin, llongyfarch aruthrol o Cyflwyniad. Mae heini'n gwybod, dwi'n bod pregethu am hyn ers blynyddoedd, a pel sydd gen i heddiw, a mi bwy bynnag arall sydd yma, sydd wedi argyhoeddi gan dy gyflwyniad i bod nhw'n anfon at ei heulog yn Senedd Cymru i gyflwyno'r ddadl yna. Achos fedrai'n deall na feda'r aelodau rheini sylweddoli y cam maen nhw'n gwneud gyda'i pobl ifanc, gyda prifysgolion Cymru a gyda'r iaith Gymraeg. Felly, pawb sydd yma sydd wedi argyhoeddi gen ti gobeithio gyrra nhw at ei aelod i geisio i argyhoeddi nhw o bethau ddim yn iawn fel yma. Falle dylwn ni ddweud ar y dechrau hefyd bod hi'n gweithio'r sector, ond dwi'n holi cwestiwn fel rhywun sydd â diddordeb oesol yn polisi addysg uwch ac yn polisi ffyrdd myfyrwyr. Oedd yn taro fi o'r cyflwyniad difyr iawn ag ardderchol, ond y ffocws ar yr 11 miliwn yna o seren, ac oedd ddim gymaint y ffocws ar hanner biliwn yna o ffioedd myfyrwyr. Mae'r cwestiwn yn mynd trwy feddwl un ateb yw i leihau y costau i myfyrwyr aros yn Gymru. Mae hynna'n un ateb i'r pictiwr. Un ateb yw i gynyddu'r costau i'r sawl sy'n mynd i hwnt i'r ffin. Mae hynny'n opsiwn, ond ydyn ni'n mynd i droi at y sawl sy'n dymuno mynd i hwnt i'r ffin. A dweud, wel, mae rhaid i chi morgeisi eich tŷ chi am weddill eich oes mwyn mynd i hwnt i'r ffin. Mae hynny'n opsiwn, ond mae'n gwestiwn yn diwedd. Neu mae'n opsiwn o ddarganfod arian i fuddsoddi mewn prifysgolion yn Gymru. Os mae'r pictiwr yn parhau yn wir, mae prifysgolion yn Gymru yn derbyn llai o arian na'i cyfreiriad nhw yn Lloegr. Felly, os gen ti unrhyw feddyliau, mae
Mae yna tos yn fyna, does, o ran polisi cyhoeddus, a mae yna ffactorau sy'n cydblethu. Beth yw'r ffordd ymlaen, nid yn gymaint am yr 11 miliwn yna, ond ar gyfer yr hanner biliwn sylweddol iawn yna, sy'n cael effaith ar y farchnad yn ei gyfanrwydd. Un o'r can. Beth sy'n bwysig, mae rhaid rhywbeth yn cael ei wneud. Nid i cario mlaen gyda'r sefyllfa fel mae fe ar y foment. Wel, gallwn ni cario mlaen. Pwysig i weithredu yw Cymru yn pen draw, a'r iaith Gymraeg, a popeth sy'n glwm gyda popeth yn mynd i'w choleuo yn hynny o beth wedyn. O'n i eitha ffodus, o'n i gyda heini a ni gyda Dyla wedyn yn cyfarfod ar-lein gyda gweinidog addysg, Jeremy Miles o'r pryd. Mae Jeremy Miles wedi gwneud gwaith anhygoel dros y Gymraeg a chymod, dwi ddim yn erbyn hynny. Ond un o'r pethau, dyma fi'n codi cwestiwn am cynllun seren. O'n i wedi codi nith cacwn, oherwydd oedd ddim yn siarad am seren, oedd ddim yn gwybod byddwn ni'n gofyn y cwestiwn un am seren, oedd ddim yn hapus bod fi'n gofyn y cwestiwn am seren yn hynny o beth. Mae fe'n gyfnogol iawn i cynllun seren fel dwi'n sy'n mynd i fi ddechrau yn y cyfnod blaen, a oedd ddim yn anhapus i siarad amdano fe. Mae rhaid bod ni'n siarad amdano fe, oherwydd mae hwn ddim yn gweithio ar y foment i fi'n teimlo yma, a fi'n gobeithio mae'r ystadegau y fi wedi fe. Byddwn ni ddim falle eisiau cosbi pobl ifanc sy'n moyn mynd allan o Gymru. Oherwydd mae'r pobl hynny'n cyda'r nôl gyda doniau anhygoel yn hynny o beth. Ond falle gallwn ni gwobrwyo. Fi cofio un o'r arwyr i oedd arlunydd o gyfyrddin fi'n cofio un o'r yna. A oedd e'n gweithio fi, Hew, pan y bod yn gyddol, bydda'n positif. Roi atebion positif ymlaen, nid y rai feirniadol. Ac wedi uwcholeuo problemau, gobeithio edrych ar y atebion sy'n angen ni. A byddwn ni'n cytuno'r cam, mae rhaid ni edrych ar y atebion, mae rhaid ni newid y drefn yma. 500 sy'n mynd yn yr Alban. Mae 44% o bobl ifanc Cymru yn gadael ni. Wel, os yw hwnna'n gweud, mae hanner biliwn, fel ydych chi'n gweud, mae hanner biliwn o bunnau yn gadael Cymru. Os yw hwnna'n aros, dychmygwch beth ydych chi'n neud gyda'r hanner biliwn yn ein prifysgolion ni ar gyfer addysg i'n pobl ifanc ni. I wir newid pethau. Mae'r arian yna yn aros yn yr Alban. Mae'r aros yn aros yn yr Alban. I ni taflu off. Mae'n mynd... Cymrwch e. Ysdim ots gyda ni. Am hynny o beth. Dau sylw sydd yn ymwneud â seren i'r raddau heledd. Y cyntaf ydy ymateb y prifysgolion ar eu sleidiau. Dim sôn am hanner seren, ddim yn ymwyfrydu yn y celfyddydau gwbl. Oedd pob un prifysgol yn sôn am bynciau yn y gwyddorau. A mae hynny'n codi cwestiwn mawr ynglyn â pethau fel ieithoedd modern, dwi'n fan hyn yn siarad yn ei hysi. Mae dim sôn am ieithoedd modern, dim sôn am hanes, am ddeiryddiaeth ac yn y blaen, maen nhw gyd yn ymwyfrydu yn y gwyddorau, lle mae hynny'n yn gadael. A hefyd, wrth gwrs, gyda phobl yn mynd dros y ffin, dydyn nhw ddim yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, ac yn waith na hynny, fydde David Glyn yn cyfnog i fi fan hyn gobeithio, ond dydyn nhw ddim chwaith yn astudio Gymraeg. Dych chi'n gallu gwneud peth Gymraeg. Felly mae hynny'n heri gofyn mawr fel cyn-bennaeth ysgol y Gymraeg yn Nghaerdydd. Achos mae Gymraeg, y sefyllfa Gymraeg fel pwnc yn ein bregus iawn, a fydden ni gyd yn gwybod mae staffio'r ysgolion mewn sefyllfa bregus. Felly mae yna bethau llawer iawn helaethach dwi'n credu yn codi o'r cyflwyniad gwych sy'n ei gael yn chi. Fi'n gysylltu am 100%. Oedd rydig ar bob prifysgol i neu pa bynnag beth o'n moyn. Ges i lot o boindod adre yn y dyndod yn gweud, achos o'n iawn yn llythyr i isgynghellad, mae'r isgynghellad yn dyndod. Ti moyn hysbysebu prifysgolion eraill ar draws Cymru? Ydw, ond mae'n darnu wahanol, ddech fyny, o reit, ond na sewch bod ti'n treulio fwy amser yn un yn dyndod. Ond byddwn ni'n cytuno fel hanesur yn hynna, a falchder mawr yn y ffaith a hanesur i fi ar hynny o beth. Mae angen sicr mae'r Gymraeg, mae'n nifer o sy'n neud lefel A yn argyfyngus yn gwirionedd. Fi'n credu mae angen edrych ar y cwrs yn y gystal a beth sy'n digwydd o'n hwnna'n dadl ar gyfer cyfnod arall yn hynny o beth. Ond yn sicr mae'r Gymraeg, mae ieithoedd modern yn dirywio, maen nhw'n mynd am pethau cyfnod trendy yma, falle. Ond fel ni'n gweud, o'n i wedi agor y llaw i bob prifysgol i rhannu beth bynnag o'n nhw'n dymuno yn hynny o beth. A fi'n credu oedd un o'r cwrs
yn dweud bod dynamic amdano y cyrsiau hynny o beth. Ond yn sicr, mae angen i ni uwcholeuo pob cwrs wirioneddol yn arwain ar lefel cenedlaethol neu'r rhyngwladol. Mae pob prifysgol gyda'r cyrsiau yna. Mae'n rhaid i'n neges am mynd nôl i pobl ifanc ni am hynny o beth. So dwi'n ei cytuno 100%. Dyna'r rhaid i stori. Oedd agos Wrth gwrs gyda adroddiadau fod yn y prifysgolion, y celfyddydau di'r rhai sydd yn tua'r i ddioddau. Dwi'n gwybod am sawl prifathro sydd wedi bod yn sgwennu at ddarlithwyr mewn gwahanol yn y prifysgolion, ond chymod wedi bod hanner dros sy'n ei wneud yma yn hyn a hyn, felly mae hwnna'n gorfod mynd. Wel, mae'n o safon y celfyddydau. O'n safon i hanes gwleidyddiaeth a cymdeithaseg o'n i'n dysgu ni a oedd y plant gyda fi adre, oedd Elin eithaf ni'n gwneud y ddyddiaeth a'r gwyddoniaeth yn y blaen nhw'n fab i wneud peirianneg ac yn y blaen. Wnaethon nhw fel lan i ti gael, Dan, ti wedi fforso fi'n hanes yn ti gael, a nawr fi ddim yn wneud yn rhagor o'r fan hyn. So mae'r rhedeg yn ei wneud yn bynnag. So mae'n nid gyda fi'r ateb, achos byddwn ni wedi dwyd fan blant i wedi gwneud hanes, achos byddwn ni wedi helpu nhw, byddwn ni wedi mynd trwy a fan hyn. So falle, fi ddim gyda'r ateb yna, ond mae'n broblem am y rhaid gweithredu am y rhaid yn gwneud. Ac yn arbennig oherwydd o bobl sydd yn mynd tu allan i Gymru ddim yn cael eu haddysg trwy Gymraeg, felly pan ni'n edrych ar yn ysgolion ni, mae'n fe dysgu yn hyn o blaen. Mae'n argyfwng sy'n yn Gymraeg. Diolch am y holl cwestiynau. Rydyn ni'n edrych gyda ni. Dwi'n iawn i ni wedi cael dri o paralwylo. Dwi'n dechrau gyda ti, a wedyn fan hyn, a wedyn gyda ti lle, a pedwar paralwylo. Rydyn ni'n edrych gyda ni. Diolch. Beth awes i Cymru yn 1987 i fynd i'r Prifysgol yn Lloegr. Des i nôl yn 2010, oedd yma hanes dweud i fi. Hyn y bydd yn cyfeithio gyda'r prosiect Arfon i siarad am fanteision i bobl dychwelyd i'r program rhag, falle pobl sy'n ei symu ac yn tawau cytid ac bynnag. O ysgrifennu i'r prosiect Arfon falle i darced i myfyrwyr sydd wedi symu i Loegr ac yn y Prifysgol i ddod nôl ar ôl wedi graddio. Fi'n ymwybodol iawn yn arfer a fi'n credu fe'n ffantastig. Ac yn sicr, byddwn ni'n cynnig 100% y syniad yma o weithio gyda'r Llywodraeth, o weithio gyda'r cyrff yma i sicrhau i ddenu pobl ifanc nôl i'r fod Gymraeg i nôl i Gymru, achos mae angen bod chi'n edrych ar ardaloedd Cymreig sydd ddim gyda meddygon yn enghraifft, sydd ddim gyda nysydd ac y blaen. Gweld, mae braf fel y myfyrwyr yma gyda'i dillad, gyda'i myfyrwyr. Trent yn ferchu, yn ffordd sy'n gweithio bod yma, mae'n gweithio yn swyddfan y radio, bydde hi wedi dod, neu bydde ni'n gyffwrdd i'n dod. Iawn? Beth yn dweud ti diolch? Haia, nes i dod i'r sgwrs yma heddiw, achos dwi'n rhywun sydd wedi cael fy effeithio gan yr Rwyddytau. Yn 2018, nes i fynd i cyfarfod nhw yn Pakistan, dwi'n dod o'r Cynnydd yn ysgol ysgrifennu, a nath nhw sfagio fi i astudio Prifysgol Bristol. Nes i wneud braf yn llythynydd Saesneg yn Bristol, a wedyn nes i aros ymlaen i wneud PGCE neu tar uwchradd, a dwi'n bellach yn athrawes, ond does gen i ddim profiad o ddasgu yn Gymru, oherwydd nes i dewis wneud y cwrs yna yn Lloegr, ond oedd Prifysgolion Lloegr yn cynnig £15,000 i ni aros yn Lloegr i wneud y cwrs yna, oedd Llywodraeth Cymru yn cynnig dim byd. Felly, dwi'n nawr stuck. Dwi'n ffili cael swydd yng Nghymru oherwydd does dim profiad efo'r cwricwlwm Cymraeg gen i. O'n i eisiau aros yn Nghymru, ond o'n i'n ffili Lloegr fi, ond y Llywodraeth Lloegr yn cynnig £50,000 i aros, ond yn hefyd gweithio. Be ni wedi wneud i persuadio pobl neu cael pobl i fod bod yn athrawon ar Gymru? Fi wedi siarad hanner awr, fi wedi gwneud nhw 2 funud. Llawer fwy pwerus yn unrhyw beth wedi gwneud mewn hanner awr, a chymod dyna trwysto, dyna'r neges falle. A mae beth i chi wedi gweud, llawer fwy pwerus yn unrhyw beth wedi gweud, so ti'n Doi beth ydyn sicr ar y arfer, os y byd i gyd i'w redeg saith athrogedig anfon i myfyrwyr tramor, ond pwysleisio bod nhw'n dod nôl, ynde? Beth yna gyda'r leion i na mynd a dod nôl,
pam bod Llywodraeth Cymru ni yn ymddangos i'n bod gynnu nhw ddim ond yn ddiddordeb y denu bobl yn ôl, ond pam bod nhw'n cuddio'r ffaith bod ti'n dweud a dwi'n ei math ag i bod trio cael gwybodaeth faint o bobl sy'n mynd a faint sy'n dod nôl, a mae'n impossible cael yr allan o anegdod i fath o'r gorau yma. Oedd y BBF wedi pam fod yn y ddylfryd yma gen Llywodraeth Cymru bod ddim ddiddordeb yn nhw? Wel, ai dyna beth yw e? Wel, mae ofrwydd fel arfer yn arwain at weithrediad gyda glydwyddion, hyd yn oed am fel i brifysgolion. Ond pam beth, dwi ddim yn gweidydd, pam beth yw'r gwendid yn y ffwnc yma, mae'n gymaint o beth eraill da sy'n cael ei gefnogi, mae'n ddallineb ar ysbryd at y ffwnc yma. A dwi ddim yn unig yn gyda'r Gymraeg yn Eironig, ni mae'n wir o ddyn nhw, yn ddi-Gymraeg. Fi'n cytuno, fel i'n mynd yn ôl falle i Jeremy Miles, mae Jeremy Miles wedi bod yn mor hir. Oedd hi'n gefnogol iawn i cynllun seren oherwydd oedd wedi cael y cyfle i fynd i brifysgol i dechrau. A gwych o beth bod wedi dod nôl i Gymru yn hynny o beth. Ond os mae pobl sydd ar y brig yn gwrsod siarad gyda ni yn cynllun seren, fi ddim yn moyn siarad gyda Gymru yna, gefnogol iawn. Mae nhw'n yna beth, dyn ni'n nabod nhw, mae'n fantais gyda fi, dyn ni'n nabod nhw'n bersonol. Mae'n lot fawr o weithio sifil yn edrych fwy ti gael Llundain na beth mae'n edrych sy'n gael Cymru yn hyn o beth. So, ie, ond mae rhaid newid pethau. Mae hwn yn methu parhau, mae'n bonkers. Fel ydych chi siarad yn yna, mae rhaid bod e'n newid. Ni methu colli pobl fel hyn, a wedyn pryd maen nhw'n dod nôl, mae'n diweddef. Newid, ie. Ac yn y bryd, ysgrifennu ni ddim o'r wybodaeth am ddemnol. Wyt ti'n dweud chydig natra ni hynny. Crafu'r wyneb i hwn. Gael ei gweud, mae taflen wybodaeth gyda fwy o wybodaeth yn wedi gweud. So os ydych chi'n mynd ar hwnna, mae taflen wybodaeth yn cael llunio ti fyw. Ie, y cwestiwn bach ola. Diolch. Mae cynnydd yna'n codi hwnna'n pwyso. Ac yn sôn am 20% o ddisgyblion Cymru sy'n cael ei hanes i'w gyfnwyd ymlaen yn gadael Cymru. Dwi bersonol sy'n ei gwrthwynebiad, fi'n hapus iawn i myfyrwyr sgwyddion i fynd i'r ddysgu'n grawnt. Dwi'n cydeirio cyfnod prifysgol aml, a mae rhai o cyrsiau gydagonau yn y byd. Y broblem ydy, mae gen ti ddau ysgrifennu o brifysgolion sy'n wedi mewn gwesti Bristol, sawl blwyddyn o bella, a maen nhw'n gyda'r badge yma o anferth yn fwy. A mae'n glan y filoedd, a dyna pan bod yn mon anhedd seren yn hyrwyddo brifysgolion sydd yn aml mewn rhai o cyrsiau nhw'n tanon gymaint o'r dymhariaeth i nhw. Dyna'r un pwynt, a pwynt arall o'n eisiau gwneud yn masif i Sioned. Mae yna gymaint o nai o alw am i myfyrwyr neu celfyddydau ar gynnydd. A mae hwn yn ganlyniad anochel i'r narratif genedlaethol sy'n digwydd. Step sy'n bwysig, ac wrth gwrs mae'n bwysig. Y ffordd mae Llywodraeth yn mesur gwerth addysg ydy faint o incwm ti'n i ennill annog hyn a hyn o fynyddoedd ar ôl gadael y ysgol. Mae addysg yn fwy na arian, a mae'n rhaid newid y narratif yma, a mynd nôl i rhan o gwerth addysg o ran impact yn y byd a mewn bywyd yn y symud ymlaen. A hwnna dwi'n ei golli. Dwi'n gobeithio rwan efo blwyddyn addysg newydd yn Llundain, y bydd y narratif yna yn newid yn gymryd. Ond mae angen i hynny hefyd yn Cymru fod yn dyrchafu ac yn dathlu gwerth pynciau draws y Steddfod. Mae llai o myfyrwyr Cymru yn mynd i'r ysgolion ar unrhyw namladd arall o Brydain, a mae'r canran yna yn parhau i oswyd y blwyddyn diwethaf. Felly mae yna lot i wneud, nid jyst yn dweud am yn dros y ffin, ond dyrchafu at i'r ysgol. Cytuno 100%. Chi wedi clywed y stori heddi. Mae'n chi'n neud yn amdano fe. Fel ych chi'n gweud, mae'n chi ysgrifennu i chael y cynulliad. Mae'n eich chi'n coleio'r pethau yma. Ond i bai bod chi'n neud hynny, chi jyst mynd i gerdded mas trwy'r drws yna a mynd i'r ddarlith nesaf, neu chi'n mynd i fynd i grywyr ar y corau neu beth bynnag. Mae rhaid bod hwn yn newid oherwydd yn pobl ifanc ni sy'n colli mas. A Cymru yn y pen draw.
cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth a cenhedlaeth. Ni'n mynd i wneud ein hunain fel gwlad fwy claw os yna gen i newid y pethau hyn yn y dyfodol. Ie, cytuno beth. Diolch yn fawr iawn i'ch holl gyfraniadau chi, hynod berthnasol, amlwg bod y sefyllfa yn myd athrawon yn gallu bod yn drychinebus. Ac mae'n bwynt bydd angen i ni godi gyda'r llywodraeth yn amlwg. Mae'r sefyllfa ariannol, o'n i'n siarad bore yma gyda Gethin Matthews ar y tawe, so yn bwynt i Trystan. Wedodd e, rhaid blynyddoedd yn ôl, ar ôl dechrau'r cynulliad, Leighton Andrews, ar given box matches, wedi penderfynu bod ni'n ariannu myfyrwyr sy'n aros yng Nghymru yr un peth ar rai sy'n mynd i Loegr. Yr un pryd penderfynodd yr Alban dalu holl gostau myfyrwyr sy'n aros yn yr Alban, addysg yn yr Alban am ddim. Gogledd Iwerddon yn talu hanner i rai sydd am aros yn Iwerddon, a ninnau yn gadael i bethau fod pob myfyriwr i dalu dros o'i hun neu benthyciadau yn y blaen fel Lloegr. Achos hynny, o'r cychwyn yna gan Leighton Andrews, 20 mlynedd yn ôl, i ni dioddau heddi, a mae rhaid i hwnna newid. I ni'n gobeithio cael cyflwyniad yn y Senedd ar y pwnc yma yn ymwneud â'r hydref. Ond cyn hynny, fel wedodd Huw, ysgrifennwch at y aelodau Senedd, mae rhaid i hyn newid yn dros. Croeso chi fynd â'r bagiau gyda chi, bydd hwnna'n rhoi'r peth mwy o wybodaeth i chi, a bag am ddim, a droch chi fynd i babell dyfodol i gael beiro. Cyn hynny, diolch yn fawr iawn eto i chi Huw am gyflwyniad, wedi ysgrifennu ni.